Jangan lupa subscribe. Di sini ada banyak tutorial-tutorial, review dan unboxing tentang IT. Oke, kembali lagi di channel Maxius Tech. Kali ini saya akan membuat video tutorial bagaimana sih caranya mengupgrade SSD dan membersihkan CPU di laptop Asus VivoBook M433U. Nah, di sini saya rencananya akan menambah kapasitas penyimpanan saya. Nah, di sini kapasitas bawaannya itu 512 GB dari Asusnya. Nah, dari Asus itu sendiri sudah menggunakan SSD. Kemudian di sini ada slot expansion yang kosong. Oke, kita langsung saja buka bagian bodi bawahnya. Kita buka bautnya semua. Di sini bautnya kecil-kecil dan menggunakan baut bintang ya guys. Nah, menurut saya di sini karena tidak semua mempunyai baut bintang, jadi agak susah ya. Maksud saya obeng bintang. Biasanya kan menggunakan obeng plus atau min yang standar. Nah, di sini kita buka bagian bodinya di bagian bawah pada engsel monitor ya. Di situ ada sela, kita tarik aja ke atas. Nah, di sini udah buka. Kita simpan dulu bodinya. Nah, seperti inilah tampilan bagian dalam dari Asus VivoBook. Nah, di situ ada SSD bawaannya guys, dari Asus itu merek Samsung. Ini nomor 12, kemudian nah, kemudian di bagian kiri ini yaitu slot expansionnya ya guys. Satu slot kosong untuk SSD, M.2, NVMe. Nah, di sini ada fan dari CPU yang rencananya di sini saya ganti pasta dari CPU-nya juga ya guys. Nanti kita akan copot juga fan-nya. Kita siapkan dulu SSD-nya. Ya, karena laptop ini belum pernah ganti pasta dari awal beli, jadi saya akan ganti ya guys, agar lebih aman. Nah, di sini saya menggunakan SSD merek Kyo. Nah, ceritanya SSD ini sebelumnya saya gunakan untuk PC saya. Nah, karena PC saya upgrade SSD-nya, nambah kapasitas juga menjadi 1 TB. Nah, di sini SSD bekas PC saya pindahkan ke laptop saya. Untuk video unboxingnya kalian bisa cek di channel YouTube saya atau di link di atas. Oke, kita langsung pasang SSD-nya. Nah, di sini saya menggunakan thermal pad yang saya dapat dari SSD. Oke, pasang. Pastikan
soketnya terpasang dengan baik ya. Oke, sekarang kita ganti pasta dari CPU nya, kita bongkar dulu baut-bautnya. Nah, kita buka, ada 4 baut yang ada di atas dari prosesor. Oke, di bagian fan-nya juga ada, kita buka. Di bagian fan di sini ada 3 baut juga ya, jadi jangan dipaksa untuk lepas. Oke, jika semua sudah terlepas bautnya, kita copot pelan-pelan fan-nya. Perhatikan kabel-kabel yang melintang di sekitar fan, jangan sampai ketarik dan putus ya guys. Nah, situ kelihatan pasta pada prosesor sudah kering ya guys, karena sudah digunakan 2-3 tahun lebih sepertinya, belum pernah diganti. Jadi kita ganti aja agar lebih aman, tidak overheat nanti prosesornya. Kita lap bekas pasta yang lama menggunakan tisu, pelan-pelan aja guys, yang halus, jangan sampai buat lecet prosesornya ya. Pelan-pelan terpasti, jangan sampai tertinggal bekas pasta yang lama. Ini kita harus copot fan-nya untuk membersihkan sisa pasta yang ada di heat pipe-nya ya. Atau pipa penyalur panasnya. Nah, disitu ada sisa pasta yang kita lap juga biar enggak jadi satu dengan pasta yang baru nanti. Oke, jika sudah, kita siapkan pastanya. Nah, di sini saya menggunakan pasta yang drum ya. Jadi saya tidak menggunakan yang thermal pasta. Nah, jadi kita oleskan saja menggunakan jari secukupnya, jangan sampai terlalu banyak, nanti akan meluber atau berserakan ke bagian-bagian luarnya guys. Nah, yang penting rata. Jika sudah, kita langsung pasang saja, tidak perlu memberikan pasta di heat pipe nya. Kita pasang kembali CPU fan nya. Kabel yang tadi dicabut jangan lupa dipasang ya guys. Dan kita pasang kembali semua baut. Kita bersihkan bodinya juga ya guys sekalian. Jika ada debu atau
kotoran pada casing laptopnya. Oke, jika semua sudah terpasang aman, kita langsung pasang bodinya. Pastikan semua bagian terkunci. Oke, di sini kita pasang kembali semua bautnya. Nah, jika kalian masih ragu atau ingin mencoba, sebaiknya jangan dipasang dulu bautnya, kita coba dulu. Jadi jika ada terjadi apa-apa, bisa mudah untuk melepaskannya kembali. Nah, di sini saya langsung pasang saja agar mempersingkat waktu. Oke, jika sudah semua terpasang bautnya, kita lanjut ke fase pengetesan. Oke, baik, kita langsung buka laptopnya dan hidupkan. Nah, kita masuk BIOS terlebih dahulu ya. Tekan F2 pada Asus. Nah, kita cek apakah dia terdeteksi. Nah, pada bagian kanan itu ada boot priority, sepertinya tidak terbaca ya guys. Di situ hanya satu yang terbaca, hanya Samsung, yaitu SSD bawaannya yang dari Asus tadi ya. Sedangkan SSD merek Kio ini tidak terbaca guys. Seharusnya dia muncul. Kita masuk ke advance, kita cek pada NVMe configuration. Nah, di situ cuman satu ya, Samsung, jadi tidak terbaca SSD Kio nya. Oke, kita coba exit. Kita cek pada Windows-nya apakah terdeteksi di device manager. Kita klik kanan pada logo Windows, kemudian klik device manager. Kita ke bagian bawah, kita cek disk drive. Nah, di sini cuman ada satu ya, Samsung. Kemudian kita ke bawah, itu storage controller. Nah, di situ juga cuman satu, NVMe Express controller. Kita coba update dulu.
update yang NVMe Express saja ya. Oke, sepertinya tidak usah diupdate karena itu memang controller dari Samsung. Oke, baik, saya barusan coba update BIOS dari laptopnya ya guys. Jadi saya cek pada web itu ada BIOS terbaru, jadi versi di atas dari BIOS yang sekarang. Jadi saya coba update saja BIOSnya. Kemudian kita coba tes restart laptopnya guys. Kita masuk lagi coba ke BIOS. Nah, muncul ya guys, pada bagian kanan atas itu boot priority sudah terdeteksi ya guys, SSD Q nya. Berarti salah satu solusinya, jika tidak terdeteksi SSD nya, kita coba update BIOS ya guys. Kita coba ke advance. Klik VM configuration. Nah, di situ ada dua ya, Q dan Samsung. Dan kita ke boot, kita klik boot option yang pertama dan pilih yang bagian bawah yang Q. Karena saya ingin yang Q ini menjadi penyimpanan sistem ya untuk Windows. Jadi sebenarnya terserah kalian sih, jika memang untuk yang SSD sebelumnya menjadi sistem atau tidak ingin install ulang juga bisa. Jadi SSD yang upgrade atau tambahan ini menjadi slave atau yang kedua ya. Oke, di sini saya sudah update BIOS-nya ya. Ini versinya di atasnya. Kita keluar, save and exit. Oke, di sini saya sudah pindahkan Windows saya ke SSD yang terbaru ya, SSD yang Q. Nah, dia muncul seperti ini guys. Berarti sistem saya yang kemarin itu mengaktifkan BitLocker ya. Jadi jika sistem itu dipindahkan, dia akan terkunci seperti ini dia. Jadi kita harus memasukkan BitLocker key atau recovery key nya. Nah, sekarang kita masukkan recovery key nya. Nah, bagaimana cara mengecek recovery key nya? Cek saja di channel saya sudah membuat tutorialnya, atau klik link yang ada di atas. Nanti linknya juga saya akan tampilkan di deskripsi ya guys. Nah, jika sudah kita masukkan, dia akan booting ke Windows. Kita masuk ke Windows. Ya, di sini sudah bisa ya guys.
Ya, ini posisi file sistem atau file Windows yang ada di SSD sebelumnya sudah saya pindah ke SSD yang baru, SSD Q. Nah, di sini berhasil karena aplikasi-aplikasinya masih utuh, jadi tidak perlu menginstal ulangnya kembali. Kita hanya perlu migrasi Windows. Saya juga sudah membuat tutorialnya, kalian cek ada di channel saya atau link di atas. Oke, sekarang kita buka file manager, kita coba cek apakah terbaca drive-nya. Nah, di sini sudah ya. Jadi yang OS C ini yang SSD terbaru, yang SSD Q. Nah, di situ ada D dan E itu terkunci ya, karena dia transkripsi oleh BitLocker menggunakan SSD yang sebelumnya. Nanti kita buka saja sama menggunakan recovery key pada BitLocker yang tadi. Kita sekarang cek coba di device manager. Di bagian disk drive di sini ada dua, Q dan Samsung. Kemudian pada bagian storage controller, nah di sini dia muncul dua ya guys. Yang tadinya cuman satu, NVM Express-nya cuman satu. Nah di sini jika ada dua SSD, ternyata ada dua controller yang kebaca. Nah berarti sini sudah berhasil lah guys, SSD-nya sudah terpasang dan Windows-nya juga berjalan dengan lancar. Oke. Saya akan tes speed dari SSD Q ini. Berikut hasilnya. Sini saya tes 1 GB, dia read-nya 2044, kemudian write-nya 1200 ya, sesuai dengan spesifikasinya guys. Oke, jadi sekian saja video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, and share. Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih.